Bon, e ben, qu'èra lo Poponon que, quand èra jove, per ganhar sa vida, lo jorn anava trabalhar chas quauqu'un, a Soarpa, aval, per exemple. E pièi la nuèch, quand fasiá luna, ne virèt aquel jorn que anèt missonar. E alara pièi fasiá luna, se carrava de missonar, e pièi dièt avant de partir: «Vau estacar la gavèla.» E mas que fasiá un melhador per estacar la gavèla. Alara fasiá, coma aviá pas d'esclòps, que èra tot pè nud, pren la gavèla amb lo pè per dejós, e vegèt sortir quicòm de tot ponchut aquí, dièt que, puta, que i a una sèrp. Mas que cresiá que siá una sèrp, aquò èra lo sieu artelh. E li fotèt un còp de liador. E voilà. Qu'èra per trabalhar que fasiá aquò, trabalhava la nuèch. E que se fèt mal, pardí. Anava trabalhar de còps chas quauqu'un per ganhar qualques sòus lo jorn, e pièi la nuèch fasiá lo trabalh, aviá pas un bèl ben, aviá pas un trabalh enòrme, ne fasiá de bons tròces coma aquò la nuèch, fasiá lo trabalh. Los esclòps. Marchava tot descalç. Los preniá per anar al trabalh, e pièi quand èra al trabalh, los quitava e los tornava metre per tornar partir. Ah, oui, oui. I aviá pas, preniá los esclòps, mème. I aviá pas d'argent a l'epòca, eh. Ben, n'i a un briu d'aquò, eh. Eh, oui.